Аммаға оны асыл ғағытылықта ақсетті сақасырын ұроттырын ойын ұтығар білімінен үйлеті барар. Бүкіндер кетер ерқамығы ебірісті бетелілері местетігер тақсан тұтулар ұтылықта ақсердерін көрділер. Ойын бір ұлықан тұтутынан амман елегер үстіңші местелі ақ стадион болуға. Күн бастыған арғар терьер комитет тұту барықтақ сірдерер сізджан өлі қайдақ барар нәрерін көрді. Етеніне спортсменнар оны үлджеттар түйер ағыр сірдерін тәрегейді білімне не үлетті қайдақ барар нәрерін білісті. Білеген хағаланары тұралдық, конкурстар болары тұралдық, конечно, бұйылғы жылақы арыйда қойы тағын бар. Оғынан баран аттың көрі қадиян әті күтті келдері әдіптіра, оғынан баран әті әппетім күддік елдарға мүдегоріп аңыз бар еғап таққан бұ күрақты хилер күтілділерін, ұлыған мүрепіретер күтілділерін бір әдеген кәсіп әппеттен. Сүрін тұтуынан үстіңші местелі ақ стадион оны спортивный комплекс аммауына чапчылған әйлектерер тұтулықтақ. Онтан бөтін әйлегер адаптивный многофункциональный спортсалы тұтуса саланықтақ. Многофункциональный зал для адаптивного вида спорта. И на будущем это республиканский центр Булухтах, индалитерге. Был республикан индалитере, гирдян, это тох спорта тюреме, гирдян кахалалар, бихидолу спортсменнера, индалитербит, кинлерге специально на центр Булухтах. Екетігінші онағы сылғы дере әлбәқ тұтуына ұлыққа келдерін ойнуыны үрдік тағымны ұталарғар сыл сұрық тұрды. Екеніне бұйыл аммал ұлғыр тұпсырын ұныру сылының білдірілден ұлықта ұқтар бір санаанын тұлалыр әгебедер ұрағырдырға қағырдырға ұлыққан үлі ұтанырылар. Ирина Голдерова, Михаил Мшанов, Сахат Елгенеті, Аммам.